Sempat berdebat wak soal namo tu dulu, Bang. Oh, Daniel Piliang se, Bang, wak. Kecek kan di kampuang kan, Mendiang. Oh, Piliang lah banyak, cek. Apo se lah, pakai se lah Maestro, bilo jo jadi urang gadang lai, amin, cek. Nyo bisa mambaok pelaminan hargo 35 juta. Wah, 30 juta. Samba sekian juta. Bungo se namo 3 juta. Mambaok artis bapirik-pirik, cari artis 600.000, aso nan agak 800.000, kamari pai. Baitu pulo untuak artis-artis kawan-kawan lain mungkin lah dapek namo, Bang. Biasonyo malatak bajet misalnyo tinggi. Tu momen pulo kan. Iya, iya. Waktunyo ndak jadi urang, sia nan mandang, sia nan maurang nyo tu. Sia nan maurang. Hargai karya urang yang dari nol. Ang Nil patang ah, dek den juo samo-samo susah masalah sapitiduran tu. Iko lah pandai lu ang mintak budget ka den. Nan ingin mahubungi Daniel untuk acara-acaranyo, Daniel kebetulan lah di Jakarta kini, jadi ndak paralu ado ongkos pesawat. Ado ongkos. Iyo, sebab dari kampuang tu, itu ongkos lah sekian lo. PP sekian lo kan. Iya. Untuk sanak yang ado di rantau, silakan. Iya, beko diagiah di deskripsi nomor Daniel ya. Batua. Nah, Daniel dan Nabila Yusa tu sama manajemen tu. Ah, iya. Cik manajemen aset. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Dafan Mulifa dan di sebelah saya ada Daniel Maestro di Mulifa Channel. Lai sehat, Nil? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah bana. Dulu Daniel kan sekitar 2,5 tahun ya pulang kampuang ya, di kampuang. Iyo, 2,5 tahun. Di kampuang waktu tu 2,5 tahun. Baliak kamari liak. Ah, misi pulang waktu tu ah tu. Waktu COVID. COVID ya, masih susah. COVID waktu tu agak susah cubo lo. Iyo, anu, panggung susah. Iyo, susah, aduh, susah. Baliak ka kampuang ni kan. Panggung acok batal. Iyo. Lah 20 bookingan batal sado ya. Ah, itu. Lagian namonyo buruang bangau kama tabang, pulang kama. Iyo, kubang anjo, ka kecap kan. Ka kecap. Ko endorse ni kan. Tak kecap. Anu, Nil, Daniel kan patang sempat viral tu. Ayo. Ayo. Iya kan? Viral lagu Ayah, tentang ayah. Ayo, masih tentang keluarga, ayah ibu. Kini amak jo apak. Kini den lah gadang ba lagu ni. Talitak badan ko tabayang, oi, mande kanduang. Salamo Daniel di rantau dulu ya, sabalum pulang patang tu kan acok lo mengeluarkan single, album. Ado lo nan booming. Single, album ado, Ratok Pasar Mande, alhamdulillah, lai. Waktu salamo di rantau tu? Lai, yo, lai didanga dek sanak awak Lapiak Usang. Lapiak Usang. Oh, Tugu Merpati, eh. Ah, Tugu Merpati tu lah tahun apo kan? Tu lah lamo mah. Oh, lah lamo, eh. Pokoknyo 2000 sapo tu? 2018, eh, 19. Iyo, iyo. Lah lamo juo. Alah, di kampuang lo mangko viral. Nah, tanyo Ajek, kalau di kampuang tu, di Sumbar tu, untuk penyanyi-penyanyi Minang kayak Daniel, itu lai banyak job untuk di kampuang tu? Alhamdulillah, ado juo job, wedding misalnyo kan. Event-event, misalnyo event-event pesta rakyat, model pesta pantai kan. Oh, ini ado juo tu kan. Berarti rezeki dakek-dakek ka rayo gitu ya. Hari rayo lah ya. Rayo, rayo banyak. Biaso rayo banyak biasonyo. Oke, sanak, awak kabek bu lo. Anak kabek sapo, Bang? Kabek dikebat ya. Awak lo asa nak buek tadi. Beko masuk lo iklan sampo. Abang-abang ni kan awak asa nak buek tadi. Masuk. Masuk lo iklan sampo. Awak sangajo baburuk-burukan kan? Oh, untuk Ohul, untuk Samson. Jangan buruak-burukan. Sangajo. Ya apa, sindak imbang lah jo, Wak. Iya. Ah. Tempat di mana tadi tu? Tasingguang, kameramen. Rangga. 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 Rangga nomor satu. Iya, iya. Rangga nomor satu. Tetap nomor satu tu. Iya. Lupak mania. Kan di kampuang kan ado banyak job tu. Ah, sabananyo di kampuang tu kan lah nyaman sabananyo. Iya. Ingin sukses lah ndak, nah. Kalau beranikan keluar dari zona nyaman. Awak kan maksudnyo tu sukses tu ko takaran urang kan beda-beda. Iya, iya. Awak raso di kampuang tu alun cukuik sukses rasonyo. Iya. Nyaman-nyaman, Bang. Rumah, lain lah rumah sorang, ya. Lah, iya. Ndak ngontrak lah. Apo ado lah. Kan untuak dapur. Sehari-hari ado lah. Cuman, Wak, kurang tantangan. Ingin, ah, tu. Atau ado misi kayak, Urang rumah kan, Nabila Yuza nak, mungkin ingin balik ke sinetron. Ni urang rumah dulu urang sinetron tu. Iyo, nyo lah dapek kolengan juo untuak di acting-acting. Iyo, iyo, syuting. Jadi, nyo masih panjang umur kan, masih itu. Daniel dak sato? Hah? Daniel main game lah, main film dulu mah. Promo lah setiap sana. Iyo, iyo. Geng 123, bintang utama. Preman Surau, ambo. Gary, ya. Ambo peran sebagai Gary. Tapi sambuang lah, banyak kandak urang. Bang, bilo part 2 atau season selanjutnya? Sambuang gampang, biaya penyambuang dak tu. Iko angok dak tasambuang. Iyo, iyo. Itu lu kan disambuang lu. Minum lah, stay lah. Iyo, minum lah. Kok sponsor ndak do lah. Iyo. Gitu ya. Jadi, selain ingin ado tantangan, sudah tu, urang rumahnyo pengen balik ke dunia acting, ya. Iyo. Nyo masih, apo kan, umua kan masih 26. Iyo, iyo, masih mudo lah. Awak ko lah abu-abu sajo kan. Legend. Lah, santai lah, 40 lah kan. Become legend. Lai lah. Sebagian urang ko lai manganggap model itu, alhamdulillah. Selain dari malagu, kalau untuk ka Jakarta ko, ado mungkin niat-niat untuk bisnis, Nil? Ado, ado bisnis. Manggaleh rencana, kawan-kawan kan banyak Tanah Abang. Oh, rencana ka manggaleh, ya? Iyo. Diawali dulu mode dropship, misal manjual barang kawan. Iyo, iyo, iyo. Barang kawan dijual tu, ndak ado barang kawan kan, eh? Iyo, ndak barang pusako. Barang, ya, banyak lah kawan-kawan kan. Link-link. Abang pun kan bisa jual jamu. Yang penting awak jalin silaturahmi di rantau. Ma tahu agak kan. Iyo, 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 iyo. Diagiah urang awak kadai ciek kan, ma tahu awak. Ma tahu awak. Dah tu awak magiah urang kadai, ya. Tu. Mintuo manggaleh lo, ya. Iyo, manggaleh. Kami siko ado nggaleh ketek-ketek, nggaleh lontong. Nggaleh buka lontong, ya, di lontong pagi, di Cimanggis sana. Iyo, di muko rumah. Bisa dihubungan di siko kalau masan lontong. Tapi jan jauah-jauah bana, delivery bisa mah, langsung antar. Iyo. Ongkir jan lupo. Langsung ambo antar, minta foto buliah, asikan ko lo. Bingung lah ni. Ha, iyo, iyo, iyo. TikTok Daniel ko lumayan juo. TikTok, live streaming. Live streaming kini kan lagi zaman ko live streaming ni. Abih pulsa listrik, lipe. PT, iyo. Abih bareh, lipe. Bareh abih, lipe solusi. Lipe. Surat rumah abih jatuh tempo, lipe solusi, ya. Susu anak abih, lipe solusi. Ba, menurut Daniel tentang lagu Minang kini, apa perbedaannyo dengan lagu Minang zaman dulu taraso gitu kan? Daniel kan dari dulu sampai kini kan balagu Minang tu. Iyo, lagu Minang. Legendaris lah kan. Iyo, alun ado lagu apo leh, lagu-lagu Batak, lagu apo. Lagu Indonesia lah. Indonesia lah. Indonesia lagu agak slow rock lai. Iyo, iyo. Bedanyo yang kini. Iyo. Kalau lagu lamo tu kan, mungkin dari segi lirik beda, Bang, ya. Lirik. Lagu lamo kan agak syair-syair tu agak kiasan-kiasan. Oh, iyo, iyo. Banyak perbendaharaan kata lah, ya. Kini kan banyak to the point kan. Banyak perbendaharaan kata, gitu, ya. Ah, iyo. Kini kan to the point. Tu, di tempo nampak dah, Wak, kini semakin kamari semakin lambek tempo malagu nampak. Agak modern-modern kini lai. Kalau ndak lambek bana, kancang bana DJ. Iyo. Tu, kini kan ado DJ baremix-remix. Iyo, baremix-remix lagu-lagu, lagu remix yang agak ba-DJ-DJ kan. Iyo, iyo, iyo. Cuman tu salut buat musik ranah Minang bakambang kan. Ndak stuck sinan sih kan. Iyo, kalau dulu selama puluhan tahun stucknyo dulu tu. Dulu kan musiknyo Minang banget tu kan. Iyo, iyo. Minang, Minang tu. Karano ado dasar hukumnyo lagu Minang tu dulu. Kalau kini kan urang kreasi sajo ya kan. Iyo, cek lah, dulu kan ngaso album kan. Album dubbing 10 lagu, ciek album. Iyo. 10 lagu, ciek album. Kalau kini kan single. Iyo. Ciek lagu langsung upload, ciek lagu langsung upload. Iyo, beda, kan? Sudah tu dulu rekaman ndak do tune. Ah, iyo. Melodyne. Iyo, ado cuman ndak apo bana. Harus memang keahlian awak dalam malagu nyo. Pertamo rekaman dulu di label a, Nil? Dulu ambo rekaman di label Gita Firma. Gita Firma, eh? Dulu kan ambo diangkek dek Eddie Gampo. Almarhum. Dulu sempat carito tu. Iyo, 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 iyo. Almarhum Eddie Gampo. Ambo kan ngamen dulu. Tapi ndak ado di dalam YouTube pengamen viral, Rizal Maestro. Rizal Maestro. Makasih untuk mendiang. Kalau ndak diangkek tu, mengamen jo mungkin. Iyo, iyo, betul. Almarhum tu memang luar biasa. Mengamen di pasar. Tu nan maestro sabananyo, eh? Iyo, nak. Jadi gala maestro tu nan nyo, anu nyo ka Daniel, nak? Iyo, iyo. Awak Baru tahu itu sana. Iyo. Iyo, baru agak tersentuh, Pak, kan namo besarnyo yang diagiahnyo ka awak agak. Nyo memang nyo maestro musik kan. Sempat berdebat, Pak, soal namo tu dulu, Bang. Oh, Daniel Piliang se, Bang, Pak. Kecek kan di kampuang kan, Mendiang. Oh, Piliang lah banyak, cek. Apo se lah, pakai se lah maestro, bilo jo jadi urang gadang lah, amin, cek. Iyo. Pakai, jadi ini pakai. Sampai kini kan, iyo, luar biasa. Dan Piliang sekonyo. Iyolah, Bang. Kok sampai sasuku tu, Bang? Suku, ndak bisa kawin. Ndak bisa awak nikah. Ya Allah. Kini ko kebangkitan lagu Minang ko, Nel. Lagu Minang ko kan produksi terbanyak di Indonesia kini. Dalam sahari se, bara banyak urang mangaluan lagu-lagu tu. Betul. Baik yang amatir sampai yang pro, ya kan. Beda-beda, apo nak. Pencipta lagu awak memang luar biasa sekali, kayak Rozak Tanjung, Ajay Pasma, ya kan. Ado Wanda Mardika, itu luar biasa sekali mereka tu. Sampai penyanyinyo si Fauzana yang polemik lo dek Mas Iyun, ya kan. Mantap. Salah satu penyanyi Minang tu yang bisa mambawa lagu Minang. Lagu Minang batua-batua, biasonyo kan, ka penyanyi Jawa, biaso. Kini apal urang Jawa lagu Minang. Lagu Minang. Kayak si dulu, Keren. Penny, Pani Fabiola. Nyo viral karena nyo malagu Inggris, ya kan? Iya, lagu-lagu Si Thomas Arya, nyo viral karena mambawa lagu Melayu. Melayu. Tapi batua-batua Minang Fauzana lah, ya kan? Sampai ka Semarang, ya. Solo, Sobat Ngarit, ya. Daniel, harusnya, anu lo, Nel, bawa jawi duo ikua, jadi sobat. Ah, tu bisa viral tu. Gimmick ni. Bawa jawi. Ah, tu ngandang tu lah kan. Ciptakanlah gimmick untuk Daniel Maestro. Gimmick untuk Daniel Maestro. Nah, sanak, untuk nan ingin menghubungi Daniel untuk acara-acaranyo, Daniel kebetulan lah di Jakarta kini, jadi ndak paralu ado ongkos pesawat. Ada ongkos. Iyo, sebab dari kampuang tu, itu ongkos lah sekian lo. PP sekian lo kan. Iya. Untuk sanak yang ado di rantau, silakan. Iya. Beko diagiah di deskripsi nomor Daniel ya. Batua. Nah, Daniel dan Nabila Yusa tu sama manajemen tu. Ah, iya. Cik manajemen, cik manajemen. Sanak. Salamo di Jakarta ko lah ado panggilan ya? Alah, lah ado panggilan, cuman alun cocok mungkin. Oh iya, alun cocok. Ah, namo itu kisi-kisi. Ah, iya. Kisi-kisi. Sagan lah mau nyambuikan tu sanak. Iya, iya, iya. Banyak ndak cocok, eh. Iya. Yo, sia lo lah kalau ndak awak nan mangkek, sebab, oh, itu tu, Bang, untuk mencapai titik yang apo tu, awak dikenal orang dari lagu, apalagi lagu baru ya, Bang. Lagu baru tu sebab dari sampel, sampel yang mungkin kurang jaleh. Iya, iya. Itu nan wak danga-danga, sinan wak mamasuakan jiwanyo. Dari lagu sampel tu sampai dikenal dek masyarakat Minangkabau. Itu kan sebenarnya ndak gampang kan. Iya. Supaya dikenal orang tu kan agak susah. Iya, jadi awak ndak boleh lo, kalau menurut awak, ko menurut awak pribadi ya. Iya. Penyanyi Minang ko kalau ndak awak tu sia nan ka mangkek. Penyanyi lah lumayan top nyo mambuek sampel, dari nyo latihan, dari nyo lah dikenal urang, lah booming, babayia se, mokasih bagai. Aku salian se stek, tu ndak masuak. Iya, itu harus dipikirkan, Bang. Harus dipikir. Kan sepele, cuman tu Iya. Urang jo pikiran, tenaga, materi banyak, iya, betul, habis di situ kan. Tapi ado lo nan, bialah nyo maha-maha imbau dari kampuang, daripado nan lah ado nan tetap di Jakarta ko kan. Nah, iya. Padahal di Jakarta ko banyak lo urang-urang Minang nan bakarya dengan lagu Minang. Ya, taruhlah, bisa maimbau penyanyi Minang nan dari kampuang. Ha, dengan hargo budget nyo minta 5 juta, contoh kan. Ko contoh, ko menurut awak, eh. Ah, ongkos pulang baliak, nyo alun bawa mak e lai. Ongkos pulang baliak lah, abih lu 2,5 juta, lu minta hotelnyo. Iya, iya. Ah, lu nyo bawa mak e, agak barampek urang, tabayia dek awak. Iko kadang-kadang ado penyanyi-penyanyi wak nan badomisili di Jakarta ko, kayak Alkawi, ado Elvina Brenner, Robi Gensus, Ayu Amanda, ya kan. Ah, semena-mena. Ko contoh sajo ni lah. Nyo bisa mambuek pelaminan hargo 35 juta. Wah, 30 juta. Samba sekian juta. Bungo sajo namo 3 juta. Mambuek artis bapirik-pirik, cari artis namo 1.000, aso nan agak 800.000 kamari pai. Padahal kalau taruhlah ado tenda tu sado, kalau ndak ado nan saketek ko, ilang mariahan ah. Tapi kalau ndak ado tenda, ado nan saketek ko, jadi juo alek ko. Ah, jadi tu nan paralu dipertimbangkan menurut awak. Ko bukan awak masuk-sok manyanjuang-nyanjuang penyanyi Minang, eh. Awak kan bagian dari itu. Ayah awak seniman Minang dan awak maraso pernah ndak makan gara-gara ayah awak kerja seniman Minang. Nah, mudah-mudahan di zaman Dani lah kan. Iya, cek lai awak menetapkan budget tu awak kan ndak sembarang malantong. Ndak. Awak bapikia lah kan. Nak kalamak di awak. Tabarik nak di urang ko iko. Baitu pulo untuak artis-artis kawan-kawan lain mungkin lah dapek namo, Bang. Biasonyo malatak budget misalnyo tinggi. Tu momen pulo kan. Iya, iya. Waktunyo ndak jadi urang, sia nan mandang, sia nan maurang nyo tu. Sia nan maurang. Hargai karya urang yang dari nol. Iya, iya. Itu. Ah, beko basabuik, alah susah dek den dulu. Ah, kini lah pandai lo bejek ka den. Susah. Iyo, urang tu minta bejek bukan karano urang, eh. Karano nyo karya, nyo berkarya, ya kan? Iya, betul, betul. Awak buek filem dulu, Daniel, ndak ado gratis lah. Bara, Daniel? Iya, iya. Ndak ado awak mambayia awak. Mahal lo pado artis. Ah, tetap awak hargoi kayak gitu. Betul, betul. Karano nan dihargoi itu bukan urangnyo, urangnyo ko kawan wak. Badan wak dunsanak ko. Iya, iya. Main olok-olokan. Tapi karya besarnyo, iya, nan ndak bisa lo tiru ah. Angil patang ah, dek den juo samo-samo susah masalah pik sapitiduran tu ah. Kini lah pandai lo minta bejet ka den. Ha, iko pun agak gede kurang ya. Itu urang kan di balik itu tu nyo ndak tahu awak lah mengorbankan waktu untuk anak-anak. Iya. Pai dubbing, syuting. Iya. Awak sakik-sakik, mungkin dubbing mungkin ado radang, eh. Iya, betul, betul. Basehatan dulu tu, baubek, baru dubbing. Proses untuk lagu tu supayo manjadi lagu tu kan ndak gampang. Iya, betul. Jadi, malah malagu sakitu lo budget. Bukan itu ya nilai malah malagu sakitu lo, Bang. Iya. Yang cukuik dihargoi proses, Bang. Samo misalkan kalau awak maliek urang, deh, sanang paja tu pakai Alphard, rumah gadang. Iya. Pengorbanan nyo dulu, Bang, mungkin lah dipacarian urang, kan. Urang ndak diambiak asi urang, kan, dikicuah urang, dibawa lari urang. Kan sanang aja gitu. Ado nan ditunda-tunda dek urang. Prosesnyo. Awak pun dulu bagaluik parasaian, sabalun bagaluik parasaian tu didanga urang atau pasaman. Aguak bara. Iya, kan? Banyak no dari album dulu tu. Mungkin baratuih labiah. Itu kan ndak ado nan didanga urang. Kalau saatnyo awak sakali didanga urang tu, tolonglah dihargai. Iya, itu. Itu pun dengan budget ndak sabara kan. Iya. Itu aja awak minta untuk dunsanak awak. Karena itu lo pencarian awak lah gitu kan ya. Nah, yang mensupport awak tu tentu sasamo urang awak kan. Iya, iya. Urang Jawa ndak ka bara. Nah, mungkin urang Jawa suko lagu Minang mungkin ndak bara. Ndak lo kemungkinan ka dimaimbau bana. Yang mensupport lah musisi Minang itu dunsanak lah Minang. Itu aja. Jadi saling mensupport awak, nan mandanga mensupport nan malagu kan gitu. Iya. Nan punyo acara mensupport urang nan maisi acara. Jadi, iduik ko basang nan buto pambuih lasuang, nan pakak palapeh badia, nan tengkak pausia ayam. Manusia ado fungsi tu, ya kan, gitu. Cek lai kalau emang urang tu emang pingin awak tampil, Bang, nyo pasti nyo bayar. Tapi kalau ndak, mungkin nyo Pernah ndak kena kicuah? Paru-paru kawan. Kena kicuah gitu lah, manggung wak dah tu, preman ko, nyo bantuak urang ndak tahu se lai. Acok. Pernah juo. Salah satu acara di ibu kota aja, cuman lah ndak pun. Jan kan ka diagiah ya, dibawa ya. Ditelepon lewat blokir ya. Iya, banyak ya, pernah ya? Iya, pernah. Mangkonyo aja jaleh kan kini. Ndak ado yang cincin belakang awak, nan taso awak kecian sekian, nah. Iya, ndak lo mahal ya kan? Ndak lo mahal. Ya, untuk pambali bareh je. Sasukek bareh. Sasukek bareh. Betul je, mah. Iya. Oke, sanak, itulah kamari pai beko kan. Nah, banyak cerita, banyak salah lo beko barang ni. Iya, iya. Iya. Oke, dunsanak sadonyo, alhamdulillah, kito lah ado kesempatan maota jo Daniel, walaupun kamari pai itu sekedar ungkapan perasaan kito sebagai musisi Minang ni lah. Iya. Jiko ado nan maraso, kami ndak ado menyinggung siapa-siapa. Ndak ado menyinggung siapa, iya. Iko memang untuk kemajuan kita bersama. Untuk kemajuan awak bersama, iya. Daniel Maestro, oke, mudah-mudahan semakin sukses, semakin, Bang Nopan. Thank you. Daniel Maestro dan Nabila Yuza, ya. Oke, sanak, sampai di siko perjumpaan kito. Seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia, bersama ambo Dafan Mulifa dan Daniel Maestro. Ya, di Mulifa Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.